habis beli vintage sama truk Hot Wheels. Ini punya adikku, kalau ini punya aku. Ayo kita unboxing. Aku sendiri coba deh. Adikku yang berasal dari Takara Tony. Oke, buka. Coba lihat sini, Kak. Lihat sini, lihat sini, dekat sini. Punya. Nah, ini punya adikku. Deketin sini, Dek. Deketin ke kamera. Deketin sini. Oke, kita buka. Nah, masih nyangkut tuh. Kak, tutupin lagi. Oke. Memang gini oke, enggak apa-apa. Coba lihat sini, Dek. Oh, ada caranya sebetulnya di sini. Tidak ada kertas. Oh, ini petunjuk sepertinya. Nah, ini. Oke, unboxing. Nah, ini dia. Ada ini. Oh, bisa masuk, Kak. Oh, iya. Oh, iya, iya. Enggak. Ayo, buka dulu main. Tapi produk sama. Nah, sudah. Bisa gitu sih. Oke, sekarang untuk tes gengsinya. Ini launchernya dan ini gengsinya Hercules. Oke, kita coba. 3, 2, 1. Oh, shoot. Ini muter ke samping karena putaran yang ada di bawah datar, tidak seperti yang lain. Oke, sebentar lagi akan berhenti. Dadah. Terima kasih. Jangan lupa untuk klik subscribe, like, juga komen agar DNA Familia bisa syuting seperti ini lagi. Oke, sampai jumpa.